El cuerpo no es una barrera, sino que puede ser una ayuda si es que tú lo decides. Y bueno, ya nada más queda decirles que nos esforzamos demasiado. La verdad es una muy buena obra porque todo el equipo puso todo su empeño para poderles entretener siquiera unos 40 minutos y sacarles muchas sonrisas. Gracias.